non la Rita Kramsapi, Central Committee Women Secretary. Alangli kopine aning ke-oi mate aning kejangje lapuson tong alangli puthot hadak non Jem Hanse keja along APHLC akimi pusi kachipu. Latum along kopi apotsi kejukdun thorong labangso aputhak kopine aning ke-oi do ma nanglitum angbong kopine kachepho do ma laso alam? Aning ke-oi kachepaklang abangke la non Rita Kramsapi pu abangke lalo. Alanglitum abangke women president nai pu alam. Seta women president ke ha kecheng pen setame president kopi apotsi pinangne binai pu abangke halaso ahut kepu abangke lalo. Penang an atum keklem mesen atum mesenlo, hingnodak atum hingnodaklo. Setame ladak ke study nangkok. Mane keklem kedam atum pen setame. Pini laso ke study de ajoine si pini APHLC along penang an alam kedokoklo. Ke study de mane study lo. Lasi study si non anta ilitum abangke APHLC avepin nangji pulo setame pini APHLC kangtang kring ke lalo. Lasi halaso ta women a president ke biponpe, vice president si bichotji lapen secretary si bichotji pulo. Lasi halaso ahut Purnima Enghipi aphansi pilo vice president. Alangphan ke general secretary pilo. Lapen ke Purnima Enghipi abang arong chevoi joi phir abangke penang an women a president abangke, vice president abangke avedetlo. Avedetlo, avedetlo, lasi non phir abangke Rishikant Milikpi abang nangklem nangchepadukdunpiklo apotsi alangliphan setame isi aman isi angdeng pipon nangpo pusi alangliphan ke Purnima Enghipi alar abangke vice president pipondetlo. Laso vice president pipondetpo ajoine si alangli abangke aning chepasiksaklo, lapen ke alangli abangke dak division 1 lo. Lasi division ke-1 nangji pute isi discipline pen do nangji pute monit atum ke first abang pilo Central Committee along keja atum ta. Me noi hingnoi setame halatum chinilo, an direction dolo. Halatum si bang klempo vaipo. Lasi alangtum kangvai ateng pen je keklem activities langsi Rishikant Milikpi aphan vice president pilo. Laso vice president kipi pen jongsi Rishikant Milikpi ta kalili kalanglang klemtap re klempru ve, chokchok si klem ve pute la abangke pasum tuk meji pulo. Setame alang keklem ta mesenlo, keklem mesen atum aphan ke arpu pinangkoklo. Lasi alang keklem isek women atum ko-anlo nangbar do. Nangbar do de pin. Komane pen ko chepingnopo, komane pen hala chepingnopo, kopipi alam lo ne, lapu phone chekor ke teroi anta dopik. Anki meeting along setame discipline do nangji. Nelitum Duarbagori along setame, Rongbongkha along setame mass joining dolo. Neli halaso ahut Angtong Ingti Kathar aphansi neli lam pathan paprangdet ne pu. Halaso ta neliphan abangke neli si lam than paprangji pu neliphan microphone nangkithi. Ante lake isi discipline lo ma. Neli halaso ahut pensi neli chinidetlo. Je inut Central along kejadun a women wing a general secretary pute lason abangke klemkledet nangji ma pu neli halaso ahut pensi neli ining duksi neli alangliphan aphone neli blacklist bikok. Si pini arni anta neli blacklist si bikok. Lasi lason arpu pen ajoine si ilitum abangke khei kesung, longri kesung, Hemprek aphan kachesong ington lam nangji puke kali. Neli mata arpu ar-i rere. Pini jongsi Duarbagori along komane neli pen apar keklem chepaduk dolang pute paklem ne. Sitame neli ke komane klemdet lasondet tangho pu abangke, neli abangke arpu longledet tangho pu abangke, neli chot kali, ongdung APHLC klem atum abangke lason abang mathathe. Pini women wing atum chot kali, pini youth wing atum ta a president ave ante. Pini secretary chot, Sersing Bey inutvet. Ante hala youth atum neke kedo thekse artangdet le kopi pusi women atum kedo thekthedet. Sitame ako monit atum kipu do, so-arlo atum ke ningding ningjonpik pu. Ante non abang so-arlo atum si ningjon avedetlo. Pini pinso atum abangke bang, Sersing Bey atum abangke bang president avedet abang dothiplo, klemthiplo. Ahokpet abangke keklem si kenangji. Nangli keklem ko-an ma akeme alam si rat ke ahirjume longji. Neli pini mepik pu kali, neli pini chokpik pu kali, neli kechokche ta do tahai. Ta neliphan neli kechokche pon, neliphan chokche pu nang-ayongdunsi, neli ning oirong pute neli si kechokchelo. Thikson thakthak si, nangliphan sitame la Vice President, Rishika Milikpi aphan pidet pu ajoine lo ke nangli ning chipa-oi nangne pusi neli nangliphan choningri. Athema nangli isi ingtangkring ahut isi nangli ko-an ne chepangtanglo, nangli nong nangli thang arjumesenlo, nangliphan Karbi Anglong arat nangchinine abang ta avelo, ning ta nangsamlo, sitame nangli pini lason ako, hala BJP tu atum along kedun thujui pu abang ke. Monit atum abang, penang an nangliphan abang ke, kopilo ke non nangpupo ke. Lake nangli methang si chechinilo, ba rat si nangchinilo. Lasi neli pini Women Wing General Secretary Rita Kramsapi BJP tu along dunjui pu abang ke. Neli la-an matha dam-o-e, neli chot kali. East West Dima Hasao along kedo-an APHLC klemthip atum abangphu aphan ke, atum an ke, ladak ke ning arong non ra nangji ta akam ave. Ako ning chepa-oi non ra nangji akam ta ave pusi neli jongdunlo. La-an thansi neli lam than-iklo, kardom.